Dap e Wunpawng amyu jaw woi banshaw wa ngwi ngawn wangzan ni gaw shang ga, 2022 March 26 ni, Laiza TV mai Zaiwa dang e lu dang pe le, ngaw daw shahtu ra mai shakyaw e law bra ngut le. Ahkui waw kyaw yu ra wa lu dang pe ge, majan lu dang, ninggawn daju party komiti mai shi u lui, party mu zui sai lu jang e, sum jagau dam le KBC hpung shawa zuphpawng hpawng ni pe lu dang pe le, waw kyaw yu ra ngut le aw. Wunpawng mungdan shanglawt gye dap, KIA masat 3 dap maw, masat 27 dap zung, Ulang Pa wap hkau, gye htung ze e zaw shu htaw daw law e, Myen gye gumshem dap e le, KIA gye hpung pe bawm e lawm hung gasat ahkyaw jaw e ngut le. Myen gye gumshem dap, Khalaya 121 e, tamma 88 hkau ma e gye hpung pe ge, Han dat bunggi jawng mai, ze htaw maw daw maw e, KIA gye hpung pe ni e jaw waw shut, gye htung ze htaw daw law yan mai, March 26 ni nap kyaw tum, 9 hkying 10 minit kaw ma, KIA gye hpung pe pat kwi ahtaw ma bawm e lawm hung gasat ahkyaw le, hki hkyaw ma ni e su na yu mai waw se yu ra. Myen gye gumshem dap e KIA masat 27 dap zung jaw waw shut saw mu chun daw ni e htaw a gaw, KIA gye hpung pe ni e jaw waw shut, masing jaw jaw hkyaw mu, du htawng daw ni e yan mai, hau jaw waw ma anum bik lum ni e ngut le. Lai law be March law san 8 ni ma le maji gung shut, wum jat daw law e Myen gye gumshem dap gye wum 100 kaw baw e gye hpung pe, kum hpya bum ma KIA gye hpung pe e wum kat bik lum law be ngut le. March 11 ni ma le mung hkawng laika zup ja wa ma KIA e Myen gye gumshem dap pe, hui katut lum mayan mai, bik lum lai law be hkyaw e, hau jaw waw hkyam shut Myen gye gumshem dap pe, ayang ni wun ayan mai, ahkying ahaw majan dut ni ahkyaw waw se yu ra. Ninggawn daju party komiti a aw ma e mungchying magam dap party komiti hkau pe ma party lakung pe le, shui zin lum e dawng, March 26 ni, mu shui zi sai e ngut le. Ninggawn daju hkai rem shui u komiti mai sai taw e ngaw zaw nawng ma, ra hta ni e mu zaw pe le shui sai e ngut le. Shi ngaw zaw nawng le Wunpawng mungdan shanglawt hpung, ginjaw komiti tingnyang up, KIC Chyung U maw mai, dai sang taw e rajung za, dap shawa banshaw bang matu, myit myaw byu mu, ngaw zaw rem e mu zaw le sai e razan chyan pe ngut ahkyaw, ninggawn daju party komiti mu yumsing, Zau Maw Yi Jawng dai hkawng dai ra. Wunpawng mungdan shanglawt hpung, ginjaw komiti tingnyang up, KIC, ningbaw kaba kaw na lam masan galaw ya ai, ninggawn daju komiti nga nawng manga jaw ai lam nga ai. Dai gaw anhte dap shawa yawng a matu ngu hku na yaw shada nna, ndai hpe jaw da ai lam re. Dai rai yang, ninggawn daju hkai rem woi awn komiti hpaw nna, ndai bungli masing jahkrat woi awn galaw wa ai laning mi jan rai ni ai. Shi ngaw zaw nawng ma e ngaw zaw rahkying jan le, hki hkyaw pe ma pus e mu zaw wap pe ma, gambyi e hkyaw pe kut lai law be ngut le. Lai law be zan wut ma le, ginjaw rung party komiti jawng, ngaw zaw nawng ma ra htai e mu zaw pe le, i dam zui sai be ngut mu. Hkusan ge mungchying magam dap party komiti hkau ma e mu zaw wap, 100 yu jan bawang lawm mu, ngaw nawng ma ra hta ni mu zaw pe le zui sai be ngut le. Sam ma wap Lashu buga makut ni e sum sagau dam le KBC ginjaw hpung shawa zuphpawng le, March 25 ni 11 hkying mai, byin hpye hki ni be ngut mu. Zuphpawng ma 2022, 2026 zan gyaraw, KBC le shui u ra u shu pe le, sum sami dam le e kasa hpawng ma hkin jaw be bang le, ahkui le e hpung shawa zuphpawng ma, dum saw hkin e law ra ngut le. Byin hpye hpawng ma, ana e mying masa hkyaw amyu myu wui hkye e gyaraw, adam dam byin hpye e law ma, law htang dawng shi hpung shawa zuphpawng ma hkin ra hkyaw, KBC ge democracy ngu e le, hyi hpyang mai yang htung gyaw law e ngut e yan mai, KBC hpung shawa byu myaw myaw myit hui e hkyaw ge, garai chyeju wenyi baw e, mu zaw ngut e hkyaw, banshaw bang myit hui mu kut e hkyaw ge, awng dang ra ngut e hkyaw e shi dam le e hpung shawa zuphpawng ge, masa amyu myu e yan mai, byu masat mu kut e hkyaw le, se gyaw byi ra hkyaw pe le, KBC u shu, Rev. Dr. Hkalam Samson mai, hkalum mungdang dai e ngut le. Hpawng le nap kyaw tum pe ma music committee pe mai, praise and worship hkun ngwi maw byi e hkyaw, naw ku ku e hkyaw pe kut mu, nap kyaw 11 hkying mai, ge lai law be 2018 zan mai, wai maw wa ma kut e hpung shawa zuphpawng ma Wa Byin Hpye Taw e mu zaw bai le, Mu Yim Sing Dawng rapawt shit kyaw e ngut le. 2022 zan mai 2026 zan gyaraw KBC Ushu Waw le wun ra matu, 34 dam le kasa hpawng ma Byin Hpye Taw e ngut e rajung za, Reverend Hpa Wung Gun Tang le Ushu Waw wun ra matu, hpung shawa Byin Hpye hpawng ma le myit hui yu be ngut le. Myit e Ushu bai le lang, saw mu Byin Hpye e law ra hkyaw waw se yu ra. Chita be Wunpawng amyu zaw wi e, Zaiwa dang e lu dang shit kyaw hen hap le, bat htaw 3 ni, bat htaw 6 ni, Jinghpaw lu dang shit kyaw ahtang shit kyaw byi ni zaw ngut le. Laiza TV le wu maw byi ni e, chita be, anu awa nik dang kamang wi ban shaw bang, naw hpyaw ana ahkyam ai waw lawn mu, ngwi ngawn wang zan ni ku shang ga aw.